Bonjour à tous, et on est dans cette émission qui s'appelle Zigzag sur Kanal Austral et sur Piment TV, avec aujourd'hui un invité, président de l'association Couleur Réunion, ou bien du groupe Couleur Réunion. Il s'appelle monsieur Samy, Serge Samy. Bonjour Serge. Bonjour, bonjour Jean-Claude, bonjour Kanal Austral, bonjour Piment TV. Merci d'être là avec nous aujourd'hui. Ben, merci d'avoir invité anou, parske, bon, voilà, nou vé parl in ti pé de nout asosiasion, Ah, c'est quoi, Couleur Pays, Couleur Réunion ? Couleur Réunion. Couleur Réunion, c'est une association pour la défense du patrimoine réunionnais, musical, culturel. Nou shant, nou dans, nou rapèl in ti pé l'histoire de la Réunion, de la musique réunionnaise. Ouais, ouais, hein. Mizik dan tan lontan ? Mizik dan tan lontan, sèt Zétinsèl Panonèz té fé in ti pé, sèt Kréoli té fé, sèt Mascarenhas té fé, voilà. Alors, kan i di mizik dan tan lontan, la, est-ce que c'était, bien entendu, le séga, hein, le séga ancien ? Parce que maintenant, le séga nouveau, hein. Mais est-ce que lavé aussi les kadri, tout ça dedans ? Ben, nou, nou fé kadri osi, nou fé in pé tout sa, parske, an fèt, l'histoire de la musique réunionnaise, i vien du kadri. I vien pa kom, i vien du kadri é apré le maloya. Bonpé i di konmsa, néna le maloya, oui, certes, c'est, comment dire ça, les esclaves qui emmènent le maloya. Ouais, ouais. Mais La Réunion, elle a été avant tout colonisée par les Français. Habitée, les premiers habitants, c'était des Français. Donc, lavé le kadri. Voilà. Et vous voulez dire que le séga, il découle du kadri ? Le séga, i dékoul in pé du kadri parske, an fèt, nou la fé in espès mélanz, mizik métropolitèn avèk mizik dé zil. É la fé nout mizik anou. Ouais, voilà, voilà. Un peu comme quand on part à Rodrigues et puis on retrouve la musique rodriguaise avec toute cette influence européenne ke lé arivé laba, é la fé zot séga. Zot séga, ils appellent ça zot séga typique là-bas, à l'île Rodrigues, hein. Et notre séga à nous, c'est vraiment ce mélange-là de musique française. Nou va dir ke nou retrouv anou in ti pé dan la mizik ke Rodrigues i fé. Ah ouais. Parske, anfin, Rodrigues, sé in pé la mizik lontan de La Réunion. Ah, ouais. É zot, kan zot, lé Couleur Réunion i sort, hein, bann madam, lé avèk bann gran rob a flèr, lé mésyé, lé avèk dé pantalon blan, avèk le gro sintir rouz, la, non ? Oubien sé in klishé, sa ? Alor, sa, sé in klishé, sé in klishé morisien. Ah bon ? Mé nou, nou lé plis rényoné, sétadir ke... Na ke la grosèr dé flèr ki shanj, hein. A Maurice, lé flèr lé pli gro k'isi, lé rob, i paré. Mé bon, Maurice, i ariv, lé rob, i ariv ziska, koman dir sa, ziska talon, tandi ke nou, nou lé in ti pé pli o. Ah. É pi, banna lé pli pidik ke nou, sé sa. Oui, si nou pé dir sa, mé nou lé pa dan la konparézon, nou lé pa dan la konparézon, voilà, sof ke, voilà. É pi, Couleur Réunion la voulu modèrniz in ti pé se folklor-la, parske nou, nou fé vréman du folklor, koman dir sa, festif, koi, hein. Nou estim ke nout bann zansèt la asé soufèr pou dir ke nou sa fé ankor dé trik lan, dé trik. Ah, nou, nou lé bien, nou lé dan la fèt, nou lé dan, nou la, labolision de lésklavaj la été fé, donk i fo anou, mintnan, nou lash lé shèn, nou kas lé shèn. É nou amiz anou konmsa. Dakor, hein. Voilà. É pou amiz anou la, hein, sak mi propoz, sé ke nou rogard in ti kou in ti dans ke zot la fé. Sé bon ? Pa de problèm. Ok, apré, konmsa, nou va bien voir sé koi Couleur Réunion. On aura l'occasion après, tout de suite là, de reparler encore plus de Couleur Réunion. Sé bon ? Ok. Allez, c'est parti, alors. Alon, bazar, Julie, trap panié, shofé. Ha, ha. Alon, alon, bazar, Julie, avan la mès, 4 èr é dmi. Pran pa tro le tan, Julie, mé lé bonèr, Julie. Alon, alon, bazar, Julie, avan la mès, 4 èr é dmi. Pran pa tro le tan, Julie, mé lé bonèr, Julie. Alé, li don. Shofé ! Ha, ha ! Ha, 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 ha. Ah la la chouchou, ah la la chouchou, ah la la bèl, bèl chouchou. Ah la la le grin, ah la la le grin, ah la la gro, gro le grin. Ah la la chouchou, ah la la chouchou, ah la la bèl, bèl chouchou. Ah la la pikan, ah la la pikan, ah la la long, long pikan. Lès pa la largé mon chouchou. Roger, ah, sa, sa. Tapé, tapé. Non, non. Robert. Zavo, zavo, zavoka, zavoka koulèr shokola. Zavo, zavo, zavoka, dan in mien mi lis mon doi. Zavo, zavo, zavoka, zavoka koulèr shokola. Zavo, zavo, zavoka, dan in mien mi lis mon doi. Eh ben ! Oh sa ! Hein ! José ! Voilà lé ti magot, lé ti bien ro, lé ti bien dou. Avans par isi, moin demwazèl i donn pou gouté. Voilà lé ti magot, lé ti bien ro, lé ti bien dou. Avans par isi, moin demwazèl i donn pou gouté. Eh ben ! Hein ! Oui ! Alon, bazar, zéni, trap panié. Alé, tchao. Alon, alon, bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, mé lé bonèr, zéni. Alé, Lito, tchao, tchao, tchao. Alon, alon, bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, mé lé bonèr, zéni. Alé, Lito, tchao, tchao. A la pistash griyé, bien griyé. Pistash bien griyé. Griyé, griyé pistash. Rann mon bonèr Eustache. Griyé, griyé pistash. Rann mon bonèr Eustache. Oh, yeah, baba. Alé, sérieux, hein. Sé bon. Ouais. Ah là là. Ouh. La, sérieux, la. Alé, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Oté, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Oté, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Alé, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Oui, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Alé, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Eh, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Ah là là. Oté, toush pa mon brinzèl, mamzèl. Chaud, eh baba, roulé. Ouh. Ah là là. Alon, bazar, zéni, trap panié. Alé, Lito, tchao, tchao, ah ah. Alon, bazar, zéni. Alon, alon, bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, mé lé bonèr, zéni. Alon, alon, bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, lé bonèr, zéni. Alon, alon, bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, lé bonèr, zéni. Alon, bazar, zéni. Pran panié, zéni. Ah là là. Brinzèl, piman, ah, pistash. Tout lé bon. Alon bazar. Alon, alon, alon bazar. Alon, alon bazar, zéni. Alon, alon bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, lé bonèr, zéni. Alon, alon, bazar, zéni, avan la mès 4 èr i fini. Moin pa tro le tan, zéni, lé panié, zéni. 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 Ében, nou rovoila apré sèt dans é se shan. Alon Bazar, sé sa, in ? Alon Bazar. In ? Alon Bazar, sé in popouri dé refrin ke nou, anfin, pa nou la invanté, mé lété la. Mé nou, nou la aksélér in ti pé la mizik, nou la rann ali in ti pé pli féstif, in ti pé pli, ouais, sé in gran klasik de la shanson rényonèz, in. Sé in gran klasik de kréoli, de Mascarenhas. Ouais, shanté par Marie-Claire, bien entendu, ke nou la vi la, ke nou vèra talèr, li shant in ti morso isi avèk nou, mé osi shanté par tout le moun, in, osi, in. Tout le moun, an fèt, sé, ki di folklor rényoné, i pé èt repri par plizièr group, in. Apré, shakinn i aport son ti koté an plis, son ti grin d'sèl, voilà. Dakor, alor. Ében, lé dansèr ke nou la vi la, tout suit la, dan se ti live ke té fé la shé nou la, é sé koi ? Sé dé dansèr ke la touzour été avèk Couleur Réunion, oubien lété in ti pé éparpiyé dan plizièr group é mintnan lé arivé dan Couleur Réunion, konmsa ? An fèt, lé difisil mintnan, zordi, de trouv dé dansèr. Dansèr, néna bonpé. Ah bon ? Mé lé dansèr, lé difisil. É sé vré ke lé dansèr ke nou néna shé nou, néna in pé té dans Étincelle Panonnaise, néna in pé té dans in ti pé, koman dir sa, dan kréoli, dan tout sa la. É a shak, nou va dir ke lé dansèr ke nou néna shé nou, entre guillemets, dans folklorik, sé in pé lé dèrnié. Ah ouais, ou vé dir k'apré zot, nora pi pèrsone, lé dèrnié dinozor, la, ki égzis. Non, non, ankor, parske nou lé dan sèt apor-la é formé dé jenn, la formasion shé zot osi, in. La formasion dé jenn, pou ke demin néna in renouvèlman, néna. Parske nou lé pa la étèrnèlman, in. Ouais, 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 ouais. Bien sûr. Alor, mi savé pa, moin, ke té fasil de trouv dé dansèz, mé trè, trè difisil de trouv dé dansèr, in. Parske, bon, fasil, sé in bien gran mo, mé lé pli fasil, lé pli fasil de trouv dé fiy ke de trouv dé garson. Lé garson, i di, ah, dansé, sa sé pou bann, Pétèt in anons la, aktièlman, la, ou koné, in, pétèt nora dé... Couleur Réunion lé ouvèr, in, dakor, a savoir ke déza, nou lé, na dé vokasion va sisité la tout suit konmsa la, épi apré nou fé de la formasion, nou fé de laprantisaz, voilà, koi. É sé pa, o kontrèr, pli ke nou nora dé jan va pratiké la dans folklorik, pli ke nout patrimoine i pèrdra pa. Dakor, alor. Voilà. É donk, dan Couleur Réunion, i dans pa sèlman, i shant osi. I shant osi. Nou repran tout lé répèrtoir dé zansien, Jules Alanda, Maxime Lahope, Mervyn Gomis, ke la ékri Les Azalées. Sa sé nout shanson far, Azalées. É voilà, ke nou remèrsi d'ayèr Bernadette Ladoge, ke la otoriz anou de fèr le clip la-dsi, anfin, de shanté sa, donk voilà. Dakor, alor, OK. Alor, an tan ke shantèz, néna Marie-Claire ki lé la, pi néna osi in dansèr, épi in gran dansèr ke nou koné bien. In gran dansèr, Jean-Claude. Jean-Claude. Alor, Jean-Claude, i dans, i zoué dé zinstriman tradisionèl. I shant osi. I shant osi. Voilà, an fèt, nou, nout group lé in pé polivalan. Nou néna Marie-Claire ki shant, nou néna Jacqueline, Jacinthe, Guylaine. Kom shantèr, nou néna Lucé, ke la sort in CD la, voilà. É voilà, épi nou, nou fé ke du live. Nou fé pa de playback, nou fé pa, voilà, nou néna in orkès, akordéon, bas, gitar, batri, voilà. Voilà, é bin, osi, sur Kanal Austral, sur Piment TV, i fé pa dan la dantèl isi, i fé du live dirèkteman, in. Tout à fait, voilà. Alor, mi apèl Jean-Claude, li va vni fé in ti tour avèk nou isi, li va pran le haron, in. Épi Marie-Claire, in, koman i di ? Haron mèm, ouais, ouais, ouais. Épi Marie-Claire avèk son mikro, épi moin, ma pran la gitar, épi nou fé in ti morso. Ah, bin, lé top. Koman i apèl le morso la, Marie-Claire ? Mon mari. Mon mari. Mon mari. I paré, ékout bien sa, i paré, mon mari, pa tro bon, in. Ouais. Oui, mé La Rényon, i ariv souvan a travayé é apré, i fé an sort ke le mari i devien dou. Ouais, ouais. Lé tré rar mi trouv in morso, néna le mari lé bon dedan, pi pa dedan, lé pa bon mèm, in. Nou fé sa tout suit. Apré, nou retrouv apré é avèk Serge, nou sa parl in ti pé du futur, de sak sa va pasé la bientôt pour Couleur Réunion. Alé, a tout suit. Mon mari, li boi toultan, li koné pa travay. Yèr ankor, la tap amoin, é mi vé san répi. Shak foi kan li rant la kaz, marmay li kour sou li. É li trouv touzour in manièr pou komans batay. La marmit parfoi lé vid, mi pans mon bann zanfan. Le dernié i marsh kat pat, li tèt ankor san moin. Étalé sur le bor shemin, konmsi ke li la bezoin. Avèk son ti boutèy le rom, li fé son galan. Si sèlman Bondié té donn amoin kouraz, moin té fine pran mon zanfan pou arèt loin. Mon zié la pi larm, moin lé tro shagrin, é mi gingn pi siport son bann tapaz. Si sèlman mon bann zanfan té in pé gran, zot noré trouv in moiyin pou fé zot vi. Pou siport son poi, la fors moin la pi. É sé touzour pou moin le mèm tourman. Ében, nou rovoila apré se morso, Mon mari, in, shanté par Marie-Claire, avèk Jean-Claude a le roulèr, parske Jean-Claude i fé roulèr tout, li. Jean-Claude i fé roulèr, kayanm. Sirtou in dansèr. Ouais. In dansèr konm la pi bonpé. In ? Konm la pi bonpé. É kan li dans, li mèt la min su le koté konmsa. Li mèt sa osi, tousa. Li fé le bo. Li fé le piké. Li fé le piké. Sirtou sa, li fé le bo parmi lé bèl. Voilà. Exactement, tout à fait. Exactement. Ouais. Mé sa, i fé parti du folklore. Fé parti du folklore, bien entendu. É alor, Serge, si nou lé la osi, la, dan sèt émision-la, sé pou parl osi de l'avenir, parske Couleur Réunion i avans, in, é i avans loin, parske i sa loin. Alor, Couleur Réunion i avans, na 6 moi nou lété isi. Nou la parl de la kréasion de Couleur Réunion, ke néna in an é dmi. É an in an é dmi, bin, nou la été invité a in festival internasional an métropol, Festival de Gannat, lé an Auvergne, sé la vil de Gannat. É an fèt, i falé réponn a in kayé dé sharz. Nou la été retenu pou partisip a sèt, pou reprézant La Réunion. An juiyé, sa ? Donk, an juiyé. An juiyé, alor sé sur in moi, ousa néna in vintèn de péi reprézanté, é néna a pé pré 45 000 vizitèr ki pas. Donk, bin, an in an d'égzistans, nou di nou lé kontan, nou lé fièr de pouvoir montré o jan de déor nout patrimoine, nout kiltir. Donk, i fé plézir anou de voir ke le travay ke nou fé, lé, nou di pa rékonpansé parske sé pa sak nou atann, mé lé rekoni, koi. É ke dèrièr, nout objèktif anou, sé aport de la joi, sé aport de lamour é de la gété otour de nou. É kan nou voi ke o nivo intèrnasional, i rekoné nout travay amatèr, parske nou lé amatèr, nou viv pa de sa. É bin, nou lé kontan é nou di, bin, nou lé pa loin é ke nou néna ankor a travayé, a montré ke La Réunion i égzis, mèm si kan ou rogard sur la map mond, in ti poin, in ti grin sab, demoun i di, ousa i lé sa, lé an Afrik oubien an Amérik, alé voir, lé koté la mèm, lé koté de l'Afrik la mèm. Donk, sé in fièrté pou nou, pou dir, nou sa reprézant La Réunion, nout péi, nout, konm talèr la ou di, nout ti kartié, la zone Océan Indien. Voilà. Mé zot néna in ti problèm pou alé laba. Nou néna in ti problèm. In gro problèm mèm. Bin, in problèm sérié, in ? Alor, pou alé laba, tout sak nou va fé laba, lé pri an sharz. Lébèrjman, lé déplasman, lé repa, tousa, lé pri an sharz par le group ki invit anou. Dan le kayé dé sharz, i prévoi ke, bin, sé anou de trouvé nos biyé d'avion. anfin, de finansé nout biyé d'avion. Bin, kom zot i koné, an in an d'égzistans, sèrt, nou la fé bonpé de konsèr, anfin, nou apèl pa sa konsèr, nou apèl dé spèktak. É tout le moun i koné ke, bin, finansièrman, lé spèktak lé pa, i raport pa. I raport pa gran shoz, parske défoi nou fé sa bénévolman, nou fé sa gratuitman osi pou lé zasosiasion, donk, la, nou lans in ti apèl, in ti apèl, bin, a la réjion, nou la dépoz dé dosié a la réjion, nou la dépoz dé dosié dan nout komine. Épi, bin, voilà, nou fé dé zaksion, lotokin, dé spèktak, diné dansan. É i fo anou 48 000 éro. Waouh. Rienk pou lé biyé d'avion. Rienk pou lé biyé d'avion. 48 000 éro, nou sava a 28. Ouais. Voilà. Donk, sé bonpé, mé sé pé an mèm tan si nou sava dan in démarsh ou, bin, ou sé in pé kèlke par vann La Rényon laba, voilà. Donk, lé pa toutafé normal ke ou na dé jan ki réazi pa, in, puiske, bin, la ou fé apèl a dé kolèktivité ki, normalman, na dé bidjé pou sa, in. Mé apré, i fo alé rodé le bidjé, sa va a ki, sa va a ki, la, i fo dir, a, fo apèl in sha in sha, na in pé i gingn tro souvan, épi na dot i gingn pa rien, i gingn pa ditou, in. É zot, zot lé in ti pé konmsa, zot la dépoz dé dosié. É pétèt va réponn aou, mé va réponn aou kan ou sra fine retourné de out spèktak laba. Kisa i koné, non, nou èspèr pa, parske sinon, sinon, apré sa, nou gingn pa alé. Sinon, apré sa, nou gingn pa alé. Mé sinon, zot i fé bonpé d'aksion, épi apré, poukoi pa dé jan ki pouré évantuèlman èd azot pou partisipé a sé biyé d'avion. Voilà. Poukoi pa osi lé voyazis, in, sétadir lé jan de Air Austral, Air France, ou lé Corsair, Corsair, anfin, tout lé avion ki pé fèr an sort ke le départman de La Rényon lé reprézanté laba an Frans, puiske fo dir ke na kan mèm bonpé de pèrsone ki voyaz ant la Frans é La Rényon. É na bonpé de jan osi ki, an Frans laba, ki èmré vnir a La Rényon isi é ki koné pa La Rényon. Poukoi pa se spèktak-la osi, sa noré été in tranplin pou ke sé Fransé instalé an Frans laba, i vien isi a La Rényon, épi ki dévlop in ti pé se tourism ke nou la tan bezoin isi a La Rényon. É donk, poukoi pa osi lofis de tourism i donn azot in ti kou d'min osi, in, néna dé bidjé pou sa osi, tousa. I sifi solman dir azot, in, bin, a, donk, pou sa, bin, savoir ke, bin, na pa lontan, kèlkin la poz amoin la késtion, kèl retonbé nora nout séjour ? Bin, lé retonbé, lé vit kalkilé, lé vit fé, in. Nou sava zoué dovan pré de 45 000 pèrsone. Si dan 45 000 pèrsone i voi La Rényon é ke nou sava laba, nou reprézant La Rényon, i voi koman La Rényon lé. Parske nou sa laba, nou sa pa ke shanté, ke dansé. Nou sava osi fé la kuizine, prézant La Rényon, fé dé zatelié de dans, de, koman dir sa, de kuizine, de tousa. Donk, nou sa vréman montré la richès ke néna a La Rényon. É pou sa, dan 45 000 pèrsone, di pa moin ke na poin dé, troi, non, la, ousa nou sa amenn osi dé prospektis sur la faune et la flore, sur tousa. Di pa moin, dan 45 000 pèrsone, na poin omoin 10 000, i va vnir vouloir vnir a La Rényon. Donk, lé retonbé, lé ékonomik, lé touristik, lé tousa la, voilà. Dakor, alor, OK. An tou ka, sé sa li di, in ? Voilà. Nou la pas in ti pé de tan pou di sa, mintnan, fine di sa. Mé bon, nou gingn alé, astèr. Bin oui, poukoi pa ? Anfin, nou gingn alé osi, parske na in bout de tan nou koz. Na in klip la, sé Marie-Claire ki shant se klip-la, se morso-la ? Marie-Claire i shant se klip-la. É le morso i apèl Zazalé. Zazalé, in ? É Zazalé, nou ankor La Rényon ? Zazalé, nou ankor La Rényon. Lé rar ? Bin, an fèt, li pous plito dan lé o, parske sé in flèr ke i èm bokou le froi, i èm bokou, voilà, du koté de Brûlé, la-o. Du koté de Brûlé. Ouais. É le morso, sé kèlkin ki sort Brûlé, zistoman, é li travay pa tro, anfin, li na pa lé moiyin, bin, li ramas flèr, lé zazalé pou alé vann dan le fon la rivièr, pou... Voilà. Sé sa le morso. Un grand classique du répertoire de la chanson française, réunionnaise aussi, hein. Sé Mervyn Gomez ki la ékri, voilà. Dakor, OK. Sé in vié, sé in mésyé ke lé pi la, domaz, mé bon. Nou, nou èm fé reviv in ti pé, bon. Dakor. An tou ka, mèrsi bokou, Serge. Hein ? Mèrsi. OK, mèrsi, bin, nou artrouv la proshèn foi. Nou èspèr ke de tout fason, out apèl va èt antandu é ke zot poura partir an juiyé laba, reprézanté nout shèr é tann péi k'est l'île de la Réunion. Sa, sé nout soué. Alé, bon, alor, OK. Nou gard tout de suit le clip, pi apré nou artrouv. Bin, OK, pa de sousi. Alé, à bientôt sur Kanal Austral et sur Piment TV. Tout de suite, le clip du groupe Couleur Réunion, Zazalé. madam i pran pou 2 fran, pran in gro bouké zazalé, lé bien frèsh, va konsèrv lontan, li sort kéyir, mi vien brilé. Na tout koulèr, sé in bonèr. Na l blan, na l roz, na l panaché, na l rouz, na l mov é na l violèt. Pran in gro bouké zazalé, lé bon marshé, mamzèl ashèt. Tout lé zoli, ou mèm shoizi. Shak zour lé nouvèl, sa mèm mon métié. Mi sava vann flèr, donn mon gran panié. Kosa ou pé fèr, kosa ou pé